Alaen ko cecay a 'alafit ato lima a impic ato tosa a kafang. Kaenen ko tolo a titi no foting ato enem ko tafok ato pito a titi no 'ayam. Alaen ko kaysin. Kaenen ko sepat a pawli ato falo a sina.